Alec Benjamin Lingan, Jennifer Tupas, Hazel Marie de la Vega. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Josie Hinco, Ines Gozum, Terry David, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Fatima Dolly Manlutak, Ramses Tala, Yolanda Malasique, Romeo Lasco, Marcos Sunglao, Ines Gozum, Roberto Guevara, Gloria Malyari, Estelia Dalugdugan, Ives Gabriel Sanchez, Cristina Sanchez, Teddy Serrano, Efren Roque. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome Maria Julian Simeon, Lauriana Felino Salome Jose Senior, Isabel Gloria Evelyn Aguas, Angel Amparo Felicidad Melanio, Paulino Patricia Among Osegiao, Doctor Bienvenido Antonio, Florentino Loreta Pedra, Cecilia Julio Julia, Medalia Hamilcar Renato Rosario, Flora Melchor Leonila Constancia, Froilan Quintin Senior Quintin Junior, Valenciana Roberto Belen Dominador, Cristeta Antonio Maria, Emerenciana Marshal Trinidad Roberto, Mirihilda Lebrada Rodencio Reynalda, Nenita George Torres Antonio Victor, Among Tony Dumawal Jesus Tayag, Benedicto Arsenia Jerry Arsenio Maria, Angel Veronica Epifanio Maria Jose, Lopez Fortunata Jose Gaza Maria Jesus, Gloria Valentino Jaime Marisa, Cristina Vivencia Jolica Rosa Prudencio, Jolan Rodolfo Lucia Lucila, Pacifico Senior and Junior, Felipe Estrella Gemma Columbina, Nicolas Apolonia Pablo Herminihilda, Victoria Felipe Herminia Antonia, Marivic Serafin Rosalinda Victoria, Marcelo Justin Ernie Mirna, Pablo Jimmy Benita Pacifico, Jerry Alice Elena Reynaldo, Saturnino Ruben Senior Maximo Wilmar, Genaro Encarnacion Cirilo Cuenco, Francisco Rafi Bisda Feliciano Senior and Junior, Modesta Erlinda Luis Corazon, Emmanuel Liberata Alipio, Danilo Serrano, Anita Benjamin Adelaida Arturo, Jose Boy Bituin, Nicanor Senior Elena Roque Fernando, Magdalena Pineda, Macario Encarnacion Cleofe, Jose Leonor Antonio Venancia, Marianito Peter Willie Jose, Francis Kiambao Raquel Cortez, Romulo Ocampo, Hannah Sand, Jose Bituin, Lolita Laus, Ezekiel, Filomena Aquino, Zenon, Lolita Aniceta, Jennifer, Roel Soriano, Severino, Marta. At ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka pa karela. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan taya pu ngeni ing ka-26 a Domingo ning karaniwan a panaun. At kaniti pung misa, yabe tamu mu naman pu ing panalangin, king panalangin, ing kapulungan da ring obispo a dinatang menibatan karing aliwang bansa, minta la pu king Roma, ban pisabian ya itang amanuan ning Santo Papa Francisco, itang Synod of Bishops on Synodality. Panalangin tala pu, kayabe na pu ning kekatamung presidente na ning Catholic Bishops' Conference of the Philippines, i Bishop Ambu, ne pu, minta ya pu, minta la kayabe na pu ring aliwang obispo, ban kanita irepresenta re ing kekatamung kapulungan keti king Pilipinas. Sisian tala pu ring kekatamung kasalanan, ban tamung maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Aduan tamu king Ginu ing kapatawaran, potang susundu tamu ing pamanyambat pamanyimba, dapot susundu tamu mu naman ing e masanting tamung daraptan king bie. Aduan tamu pu ing kayang pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mayupayang Dios at ing prinsipi ning kapayapan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ika ing Anak ning Dios at ing Anak nang Maria, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ika ing amanung mikatawan tau at ing ningning ning Ibpa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, king kekang e pasabing pakalulu, bilalag mu ing legua na ning kekang upaya kapamilatan ning alang likat mung pamamatawad karing kekaming kasalanan. Mananu na sanang ing upaya na niting lugud manatili karing pusu mi. Ban ayatad mi ing kekang kapatawaran at ing kayarian mu karing sablang akakatabnu mi. Iti ngan pu aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing amanu ning Dios mipabal kanaku, ngana, "Sasabian yu, e makatuliran ing daraptan na ning Ginung Dios. Makiramdam kayu kanaku, ikayung Israelita. Isipan yu king ing paralan na ning pamarapat-dapat ku e matulid? Ing kekayung paralan, ya ing e matulid. Potang tuknang yang darapat mayap ing taung matulid, at magmula yang dapat marawak, at kaybat mate ya, mate ya ula ning marawak a depat na. Potang tuknang yang darapat pamikasala ing taung marawak, at daptan na ing matulid at mayap, liligtas ne ing bie na. Akikilala na ing daraptan na, at tuknang yang darapat pamikasala. Inya e ya mate, manatili yang mabibie." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ning pakalulu mu, Ginu, keka la sanang ganakan, keka la sanang ganakan. Ning pakalulu mu, Ginu, keka la sanang ganakan, keka la sanang ganakan. Ginu, kaku ituru mu la, mula sana kekang dalan, ituru mu la kaku ring kekang tuntunan. Ituru mu ku at tairan king kekang katutuan, uling ika ing kakung Dios at kaligtasan. Ning pakalulu mu, Ginu, keka la sanang ganakan, keka la sanang ganakan. O Ginu, ganakan mu, lugud mung e kukupas. Aketa pang minuna keka nang pisiyag. Kalinguan mu sa ing gewa kung kasalanan, at kainan inyang anak ku. Uli ning wagas a lugud mu at kayapan lub, e mu sa kalinguan, O Ginu. Ding pakalulu mu, Ginu, keka la sanang ganakan, keka la sanang ganakan. Mayap ya ing Ginu at makatuliran, tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan. Daralan na la ring mapagkumbaba king dalan ning katuliran, karela tuturu ne ing tune dalan. Itamu ngan pu. Ding pakalulu mu, Ginu, keka la sanang ganakan, keka la sanang ganakan. Ding pakalulu mu, Ginu, keka la sanang ganakan, keka la sanang ganakan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipo. Nung atin nanumang ulaga kekayu ing kekatamung bie, e makayagum kang Kristo. Nung tune ping mapagnagyag ing lugud o ing Espiritung atyu kekatamu ngan, o ing nanu pa man panirug o panalala, aduan ku kekayu ing pamatulan yu kung lubus king kapamilatan ning pamikakametung yu pamalak. Pamikakametung yu king lugud, kambe ning metung mung pilubluban at metung mung panamdam. E kayu sana mipapatlalu, ala sanang mipapagmayabang, nune maging mapagkumbaba ya sa ing metung at metung. Kapilan man e yu isipan ing mas mayap kayu kaysa karing aliwa. Mipapanatindi kayu sana at e mu ing sarili nang kapakanan yang isipan nang mumunang dili ning balang metung. Makiwangis kayu panamdam kang Kristo Jesus. Bista't man atyu keya ing pangaDios, makanyan man e na pinilit ing makipante king Dios. Bagkus linubas na ing keyang sarili king sablang kamalan. Mekiwangis ya karing tau at kingwa na ing aske na ning metung a alipan. At king pamakiwangis na karing tau, migpakumbaba yang maigit karing sabla, at meging mapamintu ya angga king kamatayan king krus. Ula nita, ing Dios naman, pepaigit ne e mu nanu at dininan neng lagyu a mimigit karing sablang lagyu. Inya king lagyu nang Jesus, sukat lang siklaud ding sabla, ring karin banua, ring keti king yatu, at ding king lalam na ning yatu. At ding sabla sukat dang ipasiag king Jesucristo ya ing Ginu, king ikaligaya ning Dios Ibpa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding kanakung tupa makiramdam la king siwala ku, ngana ning Ginu, akikilala ku la at tutuki la kanaku. Aleluya. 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 Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing pamuntuk da ring saserdote, ampon king makatua da ring balen, "Nanu namang pamalak yu kanini? Ating metung a tau ating aduang anak a lalaki. Lepitan ne ing pangane at ngana, 'Anak ku, magobra ka karin,' at nganang mekibat ning anak, 'E ku pu bisa.' Dapot kaybat minaliwa ya isip at minta ya king pitamnanan ubas. Kaybat na nita, minta ya ing tatang king kadwa, at makanyan mu naman ing inutus na king kadwa nang anak. "Opu, munta ku," nganang mekibat. Dapot e ya minta. "Ninu mo karing adwa ing tinupad king kaburian na ning tata?" nganang mengutang Jesus karela. "Ita pung pangane," ngarang mekibat. "Sasabian ku ngeni kekayu," nganang Jesus karela, "muna la pang lungub king kayarian na ning Dios kesa kekayu ring talapanyingil buis ampon ding marawak a babai. Uling dinatang ya i Juan kekayu at tiru ne kekayu ing dalan ning kabanalan, at e kayu meniwala kaya. Dapot meniwala la ring talapanyingil buis at ding mangarawak a babai. Agyang inyang ikit yu na iti, e kayu pa murin migbayung lub at meniwala kaya." Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kalisangan pu, ne? Ne pu. Siguru pu reng makatua kekayu pane yu sasabian, inyang anak keng malati, e naman makanyan ing panaun. Ustung summer, e naman makanyang kapali. Ne pu. Ustung mumuran, kauran talaga. Pero ngeni, agyang pung ing panaun, balimbing ne, ne pu. Neng kai pu, muran, maldo. Maldo, muran, ne pu. E ku aintindian, ne pu. E yu ku pu kukutnan king panaun, uling aliwa pu yaku i Ernie Baron, ne pu. Aliwa pu yaku i Mang Tani, ne. Anak, pakikai mu ning electric fan, nang. O, please. Uli pu potang ala kung electric fan, balamu kontador ya pung danum ing gulut ku, ne pu. Uling mapali, ne. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Aganaka ku pu, neng kai pu, ikami pung pari, buri yu kami pung mumunta karing pibale-bale yu. Ne pu? Invite taya mung manapag tamung pamangan. At pota pung datang ya ing pari, ing mumuna yu pung aisip, itang aibie yu kaya. Ali? Neng kai pu, nanu kayang buri nang among? Makanyan pu ing buri yu, e, itang potang invite ye pu ing pari, agyang pang e keng sarili yung pibale-bale, pota pu kareng bisitas yu, ing buri yu itang buri nang kakanan ning pari. Inya pin pu potang atin kayung iyapag, kutang yu pa mu keng kumbento, nung ninu man ing abe na ning pari, nanung paborito nang kakanan among. Ing isipan tamu pu, potang atin tamung pamikit, potang mitabnu tamu pu, ing pane tamung iisipan, nanu kaya ing aibie ku? Nanu kaya ing aibie na kanaku? Anya pin pu pota pung datang la pu deng pari kareng chapels yu, o kareng okasyun, o kareng pibale-bale, ne pu? Makuswelu kayu pu, ustung mamangan la reng pari, ne? Pero pu denan da ko pung itang sikretu na ning pari nung makananu yang makapamalut, ne pu? Atin pu sikretu, sabian ku ne pu kekayu. Ban kanita pu e ne sikretu, ne pu? Bulalag ku na pu. Ustung ing pari, kaba pung mamangan ya king okasyun yu, o kaya pu king kekayu pung pibale-bale. Ustung atin ya pung sinabing ulam a manyaman, buri na sabian, buri neng ibalut. Ne pu? Tandanan yu pu yan. Neng kai pu ngana, ay kanyaman na nining kaldereta, ngana. Lako yu ne pu keng lamesa, plastik yu ne. Ne pu? Plastik yu ne. Uli pung, o yan pu ing style. Agyang yaku pu style ku yan, ne pu? Inya pu pota pung mekipangan ku kareng okasyun yu, ustung tiru king manyaman, balu yu na. Ne pu? Balu yu na. Ne pu? Agyang pung mamiru ku, ne? Neng kai pu ating mag-invite pu kekami, miganda ya pu. Minta ku. At pota pung dinatang ing pari king bale, Lulwal la ngan deng bayung kutsara. Lulwal la ngan pu reng bayung pinggan. Neng kayi pu kekayu, e yu pu gagamitan detang pinggan yu ampong kutsara karing tokador. Neng kayi pu mag-recycle ko pang cup noodles, ita na ing basu yu, ne pu? Pero potang dinatang e ya mung itang balbalin, ne? Lulwal la. At pota pung atyu ne ing pari king okasyun, neng kayi pu lumwal la pu reng anak, "Ma, mangana." "Ay, e ka gagagad, muna ya pa ya mung," nga tamu, ne pu? Neng kayi pu, makanyan pu ing karanasan ku ketang metung a bale. Minta ku, e naman pu makanta karagul ing anda da, miglutu la mu pu, uling sinabi ku pu, datang ku. At kaybat bisa no pung mangan deng anak, merine ku pu, e do pepakanan agad. Pepaunan da ku pa pu, ala na ku man pung akarapat, buri ko mang iyabe, dadala-dala pu keng kwartu, ne? O kaybat na pu nita, uli pu sigurung mesaya ya king kwentuan nining mikibandi, Diyos ko, itang aduang putahing adobo ampong kaldereta, pepabalut na, ne pu. "Ba," ngaku, "managan kong ulam yu," ngaku, "lunch time pa mu." "Ay, ali ya mu," ngana, "atin pa ketang kaldero," ngana. Kanya pung palako na ku, e na balu, daramdaman ku la. Mamangan tana, ngara reng anak na. "Nak," ngana, "magdelata tana mu," ngana. Yan pu. Tiniman ku pu. At kaybat ngana nitang ima tinuglong, "E bali," ngana, "makapaglutu ta naman. Ing importante, anti ya mung binisita ing Apung Ginu," ngana. Ot karas ku pu ke saken ku, menlati ku, ne pu. Balamu wari potang magbisita kami, makapanlati, ing lawe yu kekami, bibie mi ing Apung Ginu kekayu. Wa man pu ing masanting ita, neng kayi datang kami kekayu, mag-bless kaming bale, datang kami kekayu, mag-bless kaming saken, at neng kayi pu ing isipan, o ita ing abie mi kekayu, neng kayi pu ing isipan yu, nanung ibie ta kang Among? Nanung stipend ing bie tamu kang Among? Nanung pamangan ing bie ta kang Among? Ala pung problema ita. Neng kayi pu ing lawe tamu king metung at metung, nung nanu ing ayampang mu at nung nanu ing aibie ku naman keka. Inya pin pu uling makanyan ing dudurut king isip tamu, bala tamu, potang mikikit tamu, atin tamung kailangan. Inya pin pu pota pung dinatang ya pu ing maluat mu nang kaluguran, dinatang ya pu keng bale, ing mumuna mung isipan, "Nanu kayang kailangan na nini?" nga mu. Neng kayi lumabas ya pu ing kaluguran mu, atua na ka at nakakalagu, "Ay, kalagu mu," ngana. "Diyos ko, manutang ya yata ini," nga mu keng sarili mu, ne pu. Neng kayi pu isipan tamu ita, ne? Ala pung marok. Nung atin tamung potang mikikit tamu, ing buri tamu itang atin kang aibie, atin kang apamerienda, neng kayi ing matsura karin, yapin itang potang akit me ing metung a tau, balamu wari, dapat atin yang ibie keka. Dapat atin kang ibie kaya. Ing aus ku pu karin, we look at each other economically. Ing lawe mu king metung at metung potang mikit kayu, atin kang aibie kaya, atin yang akwa keka. Atin kang akwa kaya, atin yang aibie keka. Inya pin pu, kaluguran kung kapatad, meging dake nya naman ing kasalpantayanan tamu king Ginu, ing makanyan a panlalawe. Inya pin pu, pansinan yu pu, pota pung munta tamu king pisamban, obat sisimba ka? Atin kang kailangan. Obat mangadi ka? Atin kang aduan. Neng kayi pu, pota mung magbiahe tamu. Neng kayi pu, kutang tamu king sarili tamu, ot mangurus tamu potang magbiahe tamu. Ban kanita, e tamu madisgrasya. E uling bisa ka mung mangadi. E uling buri mu ngang akatabnu ing Apung Ginu, uling atin kang kailangan king Dios. Obat magnobena ka? O bakit sisimba ka? Atin kang kailangan. Kaluguran kung kapatad, o yan ing paganakan na ning Ginu kekatamu ngening Domingo ngeni. Ing pamaglapit king Dios, e ya mu ban kanita minawa ka bie. Ing pamaglapit king Dios, ban kanita, e mu minawa bie, nune mibayu pamibie-bie. Buri tamu mu kasi itang lumapit tamu king Ginu, ban kanita atin yang ibie kekatamu. E ya mu pu makanyan ing kasalpantayanan. E ka mu lalapit king Dios ban minawa ka bie. Lumapit ka king Dios, o e mu uling bisa kang numawa bie, nune bisa kang mibayu pamibie-bie. O yan ing sasabian na ning ebanghelyu kekatamu. Atin kanung dening anak, i tatang na ngana, munta ka king pitamnan na ubas, magobra ka, ngana kanu, ali, pero minta ya. Anya pung itang kadwa, itang bunsu ngana, munta ka king pitamnan na ubas, sige, munta ku ngana, pero e ya minta. Pero akit taya pu ing buri nang sabian ning Ginu tamung Jesucristo, keta pung kwentung a ita, ketang tauli nang parti ning ebanghelyu. Ing sasabian na, inyang dinatang ya i Juan Bautista ngana, ikayung saserdote, ikayung makatwa na ning balen, e yu binayu ing bie yu, e kayu meniwala king alimbawa na, pero rening talapanyingil buwis ampon makasalanan, meniwala la at binayu da ing pamisip da at binayu da ing marok dang gagawan. Inya pin ikayu, agyang magsilbi kayu king Apung Ginu ngana, e kayu miras banua, dening migbayu isip, uling meniwala la at binayu da ing bie da, ilang miras king banua. Maragul ya pung tampaling kekatamu ini. Itamung magsilbi king pisamban. Maragul ya pung gising ini. Itamung regular sisimba neng Domingo. Inya, tandanan tamu pu, e tamu ngan perpekto. Pero ing makalungkut pu kekatamu, at na katamung kasipag sisimba, pero dakal tamu gagawan e masanting king bie tamu. Neng kayat na kasipag sisimba, pero potang muli ka king bale, panagkasan mu la ding pamilya mu. Na kang kailig magnobena, pero potang muli ka bale, isesesen mung ima mu, magreklamu ka o bakit pabayat ya king bie mu. At na katamung kasipag sisimba at mangadi, pero atin tamung gagawan e masanting. Mekad malaram tamu, mekad mamurait tamu, mekad karing tindahan tamu pupuraitan tala ring customer tamu, mekad karing aliwang tau panasakitan tala. Na kang kasipag sisimba, pero at na ka karakal e babayuan king bie mu. Inya pin kaluguran kung kapatad, sasabian ku pin pu kekayu, maragul yang tampaling kekatamu ini. Uling madalas, malapit tamu king panlalawe tamu, pane tamung sisimba. Pero susundu tamu pa murin ing e masanting a dapat tamu. Inya ing kutang na ning Apung Ginu kekatamu, akakit na naman ing buri tamu. Akakit na naman ing aduan tamu. Mekad king pamanyimba tamu, aliwa mu pu itang aduan tamu king Ginu ing pansinan tamu. Mekad atin ya namang aduan kekatamu. Mekad atin yang ugali a papabayu na keka. At potang babayuan me ing ugali ngayan, apin ya ning buri na ning Apung Ginu. Aliwa mu itang atin kang buri king Dios. Nune atin ya namang buri ing Apung Ginu. E na kailangan ing nanumang kwalta, nanu, ala kang aibie aliwa kaya. Nune pamibayung bie. Aganaka ke pu ining metung a mig-donate luklukan. Matana-tana pung kapagal-pagalan kung migmisa. Linapit ya kaku. Ngana kanu, "Ay, Among," ngana. "E yu ku pu kilala," ngana. "Yaku pu ing makanyan, makanyan," ngana. "Yaku pung mig-donate keta luklukan a ita," ngana. "Nya pin pu pane ku ken makalukluk," ngana. "Ay, Dios ko," nga mu, ngana, "nung ita mung bage nga ita, agyu kung ibie king pisamban," ngana. Inya pin pu, "O, yan pu ing luklukan a do-donate ko," ngana. Inya pin pu, Among, ngana, "Salamat pu ketang umilya yu nandin," ngana, "na ring e gana-ganang maganaka," ngana, "miraras la banua," ngana kanaku. "Uling ing omili ku pu ketang aldo nga ita, ding maganaka, ding mapamye, miraras la banua. Inya pin pu ngana pu kanaku, "O yan pu, amo," ngana, "dinonate ke pu ing luklukan a yan," ngana. "Siguru naman pu," ngana. "Ay, ali pu siguru," ngana. "Siguradu ku pu," ngana, "aku man, atin na kung luklukan king banua," ngana pu kanu, ne? Pekibatan ke pu, ne? Ngaku kaya, ing balu ku pu, ngaku, miraras la banua ring maganaka. E ku mu balu ring mayabang, ngaku pu kaya. Lawen yu pu ita. Biasa kang mag-donate keng pisamban. Pero atin kang ugaling kayabangan. Mag-donate ka keng pisamban. Pero pautang a lub mu ing do-donate mu. Mag-donate ka keng pisamban. Pero potang datang ka keng pisamban, balamu ninu ika. Kaluguran kung kapatad, e taya lalaut ing kasalpantayanan king ugali. Inya pin pane ku sasabian kekayu, na ing kasalpantayanan, ing pamaglapit king Dios, e ya mu tungkul ketang minawa ka bie. Ing pamaglapit king Dios, tungkul ya naman king pamibayung bie. Aganaka ku pu patse pu election. Atnu pu karakal ding sisimbang pulitiku, ne pu. Pane ku pu sasabian pu kekayu, e ku pu sasabian na e gana-ganang pulitiku korap. Atin pung pulitikung mayap, ne pu. Atin pung manungkulan a mayap. E ku pu sasabian na ila ngan marok la gagawan. Pero pansinan yu pu, o bakit ating pulitikung pane sisimba? Pero manako. O bakit ating pulitikung neng kai makiabe la pa kareng nobena? Pane la lulub keng pisamban. Pero potang abalitan mu la, korap la. Uling ing panlalawe tamu king Dios, anyad. Ing panlalawe tamu king Dios nung nanung akwa tamu kaya. Kaluguran kung kapatad, okay mu ing manyad king Apung Ginu. Pero sana e tamu kakalingwan na potang atin kang aduan kaya, atin ya namang aduan keka. Ya pin itang bayuan mu ing e masanting a panugali mu. Inya pin pu bayu ke pu pupusan ing omilya a iti, pota pu lukluk ku, manahimik tamu ngan. Isipan ta no mu detang marok tamung ugali a madalas tamu sisimba pero e tamu babayuan. Isipan ta no mu retang susundu tamung pamanagkas, pamamurayat, pamanalipusta karing aliwa, na pane ta namang sisimba pero e ta la babayuan. Mekad potang aisip ta la kaybat na ning mapilan a penandit ding pamigunam, pota apin yan ing aduanan ning Ginu keka. Inya tandanan mu, potang lalapit ka king Dios, aliwa mu ikang manyad, atin ya namang aduan keka. Ating aduan na, kabang lalapit ka kaya, sana bayuan mu ing marok a gagawan mu. Kalupa na pu ning sinabi ku, ing pamaglapit king Dios, e mu ban kanita minawa ka bie, nune ban kanita mibayu ka pamibie-bie. King makuyad a penandit, manahimik tamu pu. Isipan ta la ngeni detang gagawan tamung marok a pisundu-sundu tamu, agyang pang pane tamung sisimba, pane tamung mangadi. Oreni pu, Ginu, ring marok ming panugali a pisundu-sundu mi kabang sasamba kami keka. Aduan mi pu kekayu king dinan mu kaming grasya, ban kanita kabang sasamba kami keka, mibabayu kami pamibie-bie. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Talakad ko pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu. Linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Baus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua, ban ipagkalub ne kekatamu ing grasya, king kabang sasamban taya, king kapamilatan ning pamanyamba tamu kang Kristo, mibayu ing marok tamung panugali ampon dapat. Nga tamung manalangin, Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kambe ning balayan ning Dios, ing Iglesia ning kekatang panaun, ban ding galame na at pamuntuk, antabayanan no ning pamiisip nang Jesucristo, king pamanyuyu rang mitmung katapatan king Dios at karing parang tau. Manalangin tamu king Ginu. Ibpa, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Kambe ring e bisang mabie-bie agpang king karelang kasalpantayanan at konsensya, ban akit de ing dalan pabalik king Dios. Manalangin tamu king Ginu. Ibpa, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Kambe ring magdulap king kaburian ning Dios, king aldo-aldong pamibie-bie, ban king mitmung kapakumbaban arapat ta iti, kambe ning kamalayan a maitbud tamu ngan. Manalangin tamu king Ginu. Ibpa, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Kambe ring magobra king pangmaldang pamamalita o mass media, ban igalang do ring tau at ing katutuan at mambag lang kapayapan at pamikaintindi nukarin la pa man. Manalangin tamu king Ginu. Ibpa, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Para karing anggang mekibat opu king Dios at king balang metung at metung, king matrimonyu, bang mipasiknangan la king katapatan nang Jesus at king tapat dang lugud ding mayap a pamilyang Kristiano. Ipanalangin tamu king Ginu. Ibpa, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Oreni pu ring panalangin na ning balayan mu, Ibpa, at lawan mu la ring pusu mi karing kayadwanan mi keka, at aduan mi king pakiramdaman mu la kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing daun tamu matanggap arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ing mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning pakalulu, tanggapan mu reting ain mi at gawan mung pagmulan ning kanwanan para kekami. Iti ngan pu aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan ning Anak mung i Jesus. King kekang lugud binukud mu kami ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pa uli ning kasalanan mi, ginawa ka pa mu ring paralan ban makapagbalik kelub keka. Uli nita ing kaluguran mung Anak meging tau yang kalupa mi, ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, ngami ngan pung kakanta. Ika pin ing banal, O Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli na nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape. Pepasalamatan na ka ampon pinuri, O Ibpa. Pirasu ne ing tinape, at dinwang ne karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan ing Ginung Jesus, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, O Ibpa, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan ampon minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan tamu. Inya ngening gaganakan mi mapamakalulung Ibpa ing kamatayan ampon ing pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya pu keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, magpari, madre at relihiyoso, ding sablang makatagulaling keka at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan me i Gilberto at i Philip Vincent, a inaus mung meko keti king yatu, anti ning king binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king pamanyubli dang mebie. Ganakan mu la naman pu ding aliwa mu pang kapatad a pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. King pakalulu mu, tanggapan mu sana king masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan pu, pagamuamu mi, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ding apostol, i Santiago, at ding sablang banal, i San Jeronimo, a mibiebie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, O Dios a mayupaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang dangal at ligaya keka mangga man king alang angga. Anting mikakapatad, maus tamu ngeni king kekatamung Ibpa. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mu pung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, ampon mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang manaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong Talapangabus mi. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E yu pu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan ming kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan me ampon pisan metung a nagpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu, mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Ning yatu, pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako karing kasalanan ning yatu, ning yatu, pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako karing kasalanan ning yatu, ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, o ining Ginu tamung Jesucristo, e na katamu mu buring minawa pamibiebie, nune mibayu pamibiebie. Ing Kordero ning Dios, ing Anak nang Maria, milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tamung tatanggap kaya kaniting pamitipun. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, mananu na sanang iting Eukaristia nung nu mi apapasyag ing kamatayan nang Kristo, pagdala na keng kaligtasan at gawa na keng kametung na king ligaya. Uling Ginu ya mangga man king alang angga. Amen. Kalupa na pu ning sinabi ku nandin, pangadi tala pu ring kekatamu pung obispo at ing kekatamung Santo Papa para king maganap a Synod on Synodality. Ngeni pu king kaurasan a iti, pangadi tala. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Aduan tamu mu naman ing saup na ning Nuan a Birhen, ban kanita iting pamipulung da ring obispo king mabilug a yatu, maging lalu yang katanggap-tanggap, ampon ikanawan, ikanono na ning kekatamung kasalpantayanan, ban mipalaganap ya ing ebanghelyu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Mananu na sanang iting Synod on Synodality, para ya king ikaligaya ning Dios ing Santisima Trinidad. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga, ya nasa. Nanu la mo reng marok a dapat at panugali a pisundu-sundu tamu kabang sisimba tamu at lalapit king Ginu? Tandanan tamu pu na ing pamaglapit king Ginu e mu banta minawa ka bie, nune ban kanita mu rin mibayu ka pamibie-bie. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia miyampang ne, samban taya ing Ginu kapamilatan ding pamibayu king bie tamu. Salamat king Dios.